Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ hoˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 te leh 11 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh htaꞈ Peˍtruˆ g'awˬ tu piˇ leh, teˇ co haˉ yawˇ ve hkui taw peh leh hkui k'awꞈ lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ pawˆ tu leh juˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ geh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, juˇ k'ai pawˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ juˇ k'ai chehˇ ve chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ bon yehˬ lonˉ ve nyi sha ve yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo mui taˍ leh lawˬ caˇ chehˇ ve chaw yoˬ tehꞈ, yawˇ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, yawˇ hui anˇ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo paw la htaˇ kaꞈ, hkui sheh luˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ nyi teˇ nyi tehꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw bon hk'aw shiˉ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh bon heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ teˇ pawˆ, shaˉ g'uˇ 12 naˍ riˍ teˇ pawˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ teˇ pawˆ, bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 3 naˍ riˍ htaˇ bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw, bon hk'aw ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, lawˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw maˇ kuiˬ lo shiˍ teh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ lo hk'aˬ nyi chi nyi gaˬ shu laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, bon yehˬ, nyi sha ve bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo paw la htaˇ kaꞈ, hkui sheh k'awꞈ leh hkui sheh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ teh leh oˇ kaˬ lo lawˬ caˇ tcuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ leh, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon yehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ chaw chi hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi chiˇ nyi a ve, hpu maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ lehˬ yawˇ htaꞈ nyi leh, Ngaˬ hui geh hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh juˇ k'ai loˬ k'oˆ leh, yawˇ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ tu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui taw peh kaꞈ hkui k'awꞈ lehˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la leh, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e ve hk'aˇ suh yawˇ kaꞈ g'uiˇ loꞈ-e ve, pawˆ loꞈ-e ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, g'uiˇ k'ai juˇ k'ai pawˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ anˇ tuˬ te ve awˬ lawˉ peu ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, tuˍ hpfuh hk'aw shehˍ nyi tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˍ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ 40 nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. 40 nyi chehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ shaˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh nawˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Peˍtruˆ bon maˍ ve, chaw 3000 g'aˇ nyi ma pa la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ hk'aw loꞈ-e ve, anˇ tuˬ te ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo paw la htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo gu na piˇ taˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na anˇ tuˬ awˬ heˆ chi hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ a ve chaw a shu kaꞈ mawˬ a ve hk'e le, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ lehˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tu la-oꞈ, juˇ k'ai-oꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ tehˬ awˬ na juˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ taˍ ve pa taw faˉ maˇ g'a law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ awˬ heˆ awˬ tehˬ awˬ na te tawˆ la ve htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ g'a sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon yehˬ hk'aw lo bon maˍ ve anˇ tuˬ te ve chi teˇ hpaˍ chaw a shu kaꞈ mawˬ ve pa taw, ca k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ, maˇ heˆ tehꞈ a shu ca k'oˆ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, mehˆ mehˆ shiˍ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ mawˬ ve pa taw, awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ a shu te ve le k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ taˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ heˆ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ te hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ kaꞈ anˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ ceh teˇ ceh te leh bon ca maˍ e k'ai tcuh htaˇ, neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ ve, chaw naꞈ htaꞈ gu na e tuˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a htaˇ tiˉ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ maˇ yonˍ, maˇ yonˍ shaˉ shaˉ e k'ai ve pa taw, kanˇ paˆ maˇ biˇ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw naˬ htaꞈ gu na e tuˬ ve leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi leuˉ leh k'awꞈ yonˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo na e la tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ nehˬ ve awˬ meh, yawˇ huiˉ nehˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo juˇ k'ai loˬ. Peˍtruˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw maˇ heˆ, Yoˇhanˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw maˇ heˆ, saˍ laꞈ lonˉ chi hpaˇ oˇ ma ve awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo juˇ k'ai loˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi a shu le? Yeˍsuˆ k'oˆ chi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh suh ve htaꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ ve yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ leh yawˇ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ taˍ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ te g'a ve tcuh yaˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw chi g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw juˇ k'ai taˍ ve yoˬ. A shu te ve le? Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a coˇ caˇ tuˬ ve, g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw anˇ tuˬ awˬ heˆ htaꞈ maˇ te g'a ve le. Na nyi hkawˇ yoˬ le chi ve. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw anˇ tuˬ ve awˬ heˆ maˇ te g'a ve le. Te g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peuˬ peuˬ maˇ te g'a law, hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ maˇ heˆ law. G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ lanˍ taˍ piˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve law k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ laꞈ g'awˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ lanˍ taˍ piˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ awˬ ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ te g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui awˬ to peu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ jaw ve, Yeˍsuˆ maˍ ve sheˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a kanˍ ve, Yeˍsuˆ tcuh peu laˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, chi pa taw yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'e leh chaw naˬ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ ca gu na-e toˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ leh bon maˍ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la ve naˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, chi ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw naˬ htaꞈ gu na-e ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ leh, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ te ve teˇ hpaˍ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ gu na-e ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh le, chaw kuˬ hpoˆ ve yoˬ. Chaw kuˬ hpoˆ ve chaw naˬ gu na-e ve bon pawehˇ te ve yoˬ k'oˆ leh chaw kuˬ hpoˆ ve, chaw kuˬ hpoˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ k'o, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ kuˬ hpoˆ a leh hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu teh leh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ chi hk'e le maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ chaw yaˇ chehˇ kuiˬ lo k'ai leh k'oˆ piˇ ve, maˍ piˇ ve, nyi ma pfuhˇ leh ca na la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon hkawˇ na leh nyi ma pa ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh a naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve hk'a peuˬ peuˬ, tcuh yaˇ hk'a peuˬ peuˬ te ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve aˉ g'uiˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a dawꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a naˬ na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw naˬ gu na-e tuˬ ve bon lawˬ pawehˇ te leh, yawˇ hui chaw naˬ htaꞈ gu na-e taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e, ngaˬ hui yehˇ gaˇ ve hk'e yehˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh hiˉ nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ chi htaꞈ te g'a ve pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ law le. A shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve dawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'a biˇ biˇ chiˇ aꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te leh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve, anˇ tuˬ te puiˉ ve, chaw naˬ gu na-e puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve le, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ. Chi pa taw, laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a naˬ gu na-e piˇ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te k'o kanˉ te ve hk'e le, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ to pui hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ taˉ leh, yawˇ hui awˬ to nyi ma co-a hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ hui chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ leh, anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te g'a taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve, ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ lawꞈ lawꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a leh chiˇ aꞈ g'a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ, chehˇ gaˇ hk'e chehˇ, te gaˇ hk'e te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ coˇ caˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui kanˉ te ve hk'e le ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a piˇ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui ciˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a piˇ cawˇ ve hpu teˇ hpaˍ, leh chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ cawˇ ve hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve aˬ puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ aˬ puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ mehˇchawˇbaˬ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw awˬ hkuiˉ awˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, kanˉ co ca te puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, henˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh, jawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ceuˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˍ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ naˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw chehˇ ha cawˬ sha la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nyi ma luˬ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ hpehꞈ tuˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ bvuhˇ veˇ leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˍ k'oˆ maˇ g'a, yaw maˇ g'a, maˍ maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ g'a, yawˇ hui ve co ha maˇ g'a sho k'ai tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw maˍ laˇ sheˍ, laˇ gu laˇ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw maˇ daꞈ ve ceh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ maˇ daꞈ la ve ceh chaw moˍ chaw cuˇ daꞈ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ teˇ peˆ daꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti lehˬ, yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ haꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh teˇ nyi ma sheh k'ai laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ suhˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Chaw htaꞈ chaw hk'e haꞈ puiˉ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo feu daꞈ peˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi yaꞈ fawˉ meh nyi ca baˆ ca ve maˇ cawˬ. G'a leh g'a ca ve G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ peuˬ daꞈ gaˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lo k'ai-oˬ, dawˇ nuˇ to shaˍ mehˆ